IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naiyawi dati Ferdinand I. Marcos Senior High School ti Corona. Iti naiwayat nga Ecolympics Provincial Quiz Bowl anaangay iti dakkelamol dito'y syudad ti Lawaga. Daytoy katkaspaset iti selebrasyon ti Environment Month kadaytoy nga Hunyo, babaan na iti inisyatibo ti Environment and Natural Resources Office iti Provincial Government of Ilocos Norte. Umapot iti 22 apagadalan iti intero a probinsya tinagbibin na lubal iti quiz B adaan na iti talo around may panggap iti environmental awareness ken guti-guton dagiti agad-adal seknan iti responsible waste management babaan iti academic competition. Segon kani Mr. Joji Jimenez, Environmental Program Officer, nagunudmot ti Bangin National High School iti sumarno a pwesto kan sinaruno daytoy iti City of Batak National High School, Dingras National High School, kan Bakaran National Comprehensive High School. Kabayatan na, itinapalabas sa tawon na manipod mutlaang iti Ferdinand Edralin Marcos Senior High School iti nagkampiyon iti kapada nga aktibidad. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.